Wel, croeso cynnes i chi, croeso nôl i'r rhai sydd wedi bod ar wersylloedd, hyflyd cael chi nôl. Fel chi'n gweld, bore yma Emyr sydd yn arwain ni. Ar ôl yr oedfa anhogaeth i chi aros am baned, i ni gymdeithasu efo'n gilydd, ac yna heno am 5, Emyr eto fydd yn arwain. Lle ni'n gweddio nos Fawrth yn dod ni, bydde yna waith mawr yn digwydd bore yma. Yn ein calonau ni fel Cristnogion a bydde Duw yn achub y rhywun y bore yma. Does dim cwrgweddi wythnos yma, oherwydd bod gynhadledd mlaen a bydd llawer wedi mynd i'r gynhadledd yn Aberystwyth, ac yna Sul nesaf, Emyr eto yn y bore, a wedyn Meirion yn pregethu yn yr hwyr. Fel o'n i'n dweud nawr, mae'r gynhadledd yn cychwyn y fori yn Aberystwyth. Cofiwch am gynhadledd Steffan Jones yw'r prif siaradwr, cofiwch amdano fe, ac yna mae sawl un o'r gynulleidfa yma yn cymryd rhan. Mae Emyr yn pregethu, mae Meirion yn pregethu, mae Catrin yng ngofal y gwaith plant, mae Bedwyr a Lois efo'r bobl ifanc, fyna'n cadeirio. Felly cofiwch am y gwaith yna. Os chi ddim yn gallu dod, mae'n siŵr, fi bron yn hyderus, bydd e ar-lein. Os chi eisiau fwy o fanylion, dych chi weld fi am hynny. Fel o'n i'n sôn, mae'r gwersylloedd wedi bod, ni'n diolch i'r arglwydd. Doedd neb yn sâl o ran yn Bryn y Groes, diolch byth. A ni wedi cael adroddiadau calanogol, ni'n diolch i'r rhai oedd wedi roi yr wythnos ac ni'n parhau weddio. Mae'r plant a'r bobl ifanc ni'n gweddio drostyn nhw. Ac yna, jyst i nodi, sy'n lot o'n nhw yma heddi. Sy'n gwybod neb o'n nhw yma. Ond nath yn plant ni'n dda yn yr aroliadau. Mae Rhodri yn cuddio yn y cefn nhw nawr y teg. O'n i'n wedi bod yn gweddio bydde Duw yn penarglwyddaethu ac yn ei llawenhau gyda'i llwyddiant nhw ac yn parhau weddio amdanyn nhw i'r dyfodol. Gadewch ni weddio. O Dduwyn tad, ni yn diolch bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd nawr, a ni'n dod i daddoli di yn benna, ac ni'n ymwybodol mae angen dy gymorth i daddoli di'n iawn. Helpa ni nawr i fwrw unrhyw beth arall allan o'n meddyliau ni, ac i ganolbwyntio arno ti ac ar yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni wrth ni ganu, byddwn ni'n canu yn ystyrlon, wrth ni wrando'r dy air ni'n cael ei ddarllen, byddwn ni'n gwrando ac yn sylweddoli mae dy air di yw e, ac wrth i'r gair gael ei esbonio cynorthwyo ni i ystyried ac i feddwl o'r iengau'r hynna o arglwydd. Ond y fwy na dim ni'n gweddio bydd dysbryd yn bresennol ac y bydd yr ysbryd ar waith yn ein diwygio ni, yn ein cyffwrdd ni fel dy bobl ac yn achub y neidiau colledig. Ni'n cyflwyno ein teulu ni sydd ddim yma ar ei gwyliau, cyfeillion i ni arglwydd, ni'n gweddio ti bendithio nhw y dydd yma. A lle bynnag mae dy air yn cael ei bregethu o arglwydd a wneud i ddwy'n llwyddiant os gwelid i fod yn dda. Clew ni nawr trwy gyrha wrtho ni am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd. Ac ni'n mynd i ddechrau trwy ganu rhif 347 yn y llyfr yma. A bydd i dewis yr emyn yma i ddechrau am 2 reswm. Reswm cyntaf yw, oherwydd hwn ydy'r dydd y cododd Crist. Ni'n dathlu bob wythnos yn dyn ni, bore dydd Sul, fod Crist wedi ei gyfodi, fod wedi atgyfodi o'r meirw gan ddryllio pyrth y bydd o cyfodfennaid, na fydd drist, i edrych ar ei wydd. Mae'n reswm bob dydd Sul i lawenhau, i ddathlu. Falle bod chi wedi cael wythnos caled, wythnos siomedig, wythnos torcalones, wythnos trist. O bob Sul, ni'n gallu dod a ni'n gallu pregethu wrth ein hun, cyfodfen, na fydd drist. Mae yna rhywle ni edrych ac mae yna un i ni'n gallu rhoi'n gobeith ynddo fe. Yr ail reswm wedi dewis yw oherwydd yr ail bennill sy'n dweud hyn. Cyfodi wnaeth un cyfiawnhau, bodlono ddeddfynydd, maent ein pla cawn lawenhau, mae'n bywyd ynddo ef. Ni'n mynd i fod yn meddwl bore yma am y ffaith bod ni wedi ein cyfiawnhau a'r ffaith oherwydd fod Crist wedi marw ac atgyfodi i ni
yn gallu bod yn dderbyniol gyda Duw. Reswm I lawen haen wir. Nawn ni sefyll I ganu maw dy'n gilydd. Wel, ni wedi bod fel eglwys yn yr wythnosau diwethaf yma yn canolbwyntio ar y groes. Yn meddwl am agweddau gwahanol o be mae Iesu wedi gyflawni droson ni ar y groes. Ac felly ni wedi bod yn neidio o gwmpas chydig bach. Bore yma, ni'n mynd I droi at llythyr Paul at y Galatiaid. Galatiaid pennod 3. A ni'n mynd I ddarllen adnodau 1 I 14. Galatiaid pennod 3, adnodau 1 I 14. Dyma air Duw. Y Galatiaid dwl. Pwy sydd wedi eich rheibio chwi? Chwi y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Y cwbl rwyf am ei wybod gennych yw hyn. Ai trwy gadw gofynion cyfraith y derbyniaswch yr ysbryd, ynte trwy rando mewn ffydd. A ydych mor ddwl â hyn? Wedi chwi ddechrau trwy'r ysbryd, a ydych yn nawr yn ceisio penedaeth trwy'r cnawd. Ai yn ofer y cawswch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer. Beth ynte am yr hwn sy'n cyfrannu I chwi'r ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith? Ai ar gyfrif cadw gofynion cyfraith? Ynte ar gyfrif gwrando mewn ffydd mae'n gwneud hyn oll. A mae fel yn achos Abraham. Credodd yn niw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddoch gan hynny am bobl ffydd mae hwy yw plant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr wrth ragweld mai trwy ffydd byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd, wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithyr yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham un llawn ffydd.
oherwydd mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith. Achos mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Eithon nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith, dweud mai hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddyn twy. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu nesaf o Grymawd 2. Rhif 5 yng Grymawd 2. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes. A gollodd ef ei waed yn llu dros un a'i gyrodd ef i'w groes. Ei gariad tra ryfeddol yw, fy nyw yn marw, i mi gael byw. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
eich clywed chi. Dim lot ohonoch chi, ond dewch. Da iawn. Nawr te, ni'n meddwl ar y foment lot am y groes. Iawn? Y ffaith bod Iesu wedi marw ar y groes. A falle bod chi'n meddwl eich hun, wel, pa wahaniaeth mae hwnna'n gwneud? Right? Sut mae'r ffaith bod rhywun, Iesu, 2000 o flynyddoedd yn ôl, wedi byw bywyd special, wedi marw a wedyn atgyfodi, sut mae hwnna'n gallu gwneud gwahaniaeth i fi? Os mae fe nôl fyna, draw fan hyn, a os i fi fan hyn, sut mae hwnna'n gallu helpu fi? Okay. Nawr, yr ateb mae'r Beibl yn rhoi yw bod rhaid i ni gael ein uno gyda Iesu. Beth yw uno? Be mae hwnna'n golygu? Unrhyw yn gwybod? Neu gallu dyfalu? Arbennig, Olwen. Dod at ei gilydd yw uno, bod dau beth yn dod yn un. Okay? Nawr, mae dyfu rhywbeth jyst i helpu ni ddeall. Dwi ddim yn wych, ond wneud e helpu ni falle chydig bach. Mae dyfu rhywbeth fan hyn. Okay? Beth yw hwn? Ffôn. Chi'n gyd yn gwybod beth yw ffôns. Ffôn yn gret, mae'n lot o ffyrdd. Mae ffôn yn glyfar, mae'n gallu gwneud lot o bethau. Okay? Ond mae problem efo ffôn. Beth yw'r problem efo ffôn? Mae lot o problem efo ffôns. Beth yw'r broblem efo ffôn? Arbennig, Elsin. Yr union ateb o'n eisiau. Mae'n colli batri. Does dim bywyd yn y ffôn. Dwi ddim yn gallu cario ymlaen ar ben ei hunan. Yn y pen draw, mae'r batri yn mynd i farw. Yn dydy. Nawr, so be mae'r ffôn angen yw pŵer. Bywyd. Yeah? Os yna pŵer yn ystafell yma rhywle? Os yna trydan rhywle yn ystafell yma? Lle mae'r pŵer neu'r trydan? OK, mae yna pŵer yn mynd mewn i'r teledu, ond mae'r teledu fel y ffôn, actually. Does dim bywyd yn y teledu. O le mae'r teledu'n cael pŵer? Rhaid ddilyn hwn. Lawr fan hyn i'r plug. Dyna lle mae'r pŵer. Dyna lle mae'r bywyd. So, ffôn sydd yn marw, plug efo trydan, ond hwnna ddim yn lot o help ydy e, achos maen nhw dal ar wahân. So beth sy'n angen digwydd? Wel, be ni'n gorfod wneud yn dyfa, yw ni'n cael rhywbeth fel hyn, a ni'n rhoi e yn y plug, a wedyn ni'n gysylltu'r plug gyda'r ffôn. Maen nhw'n cael ei uno, a nawr yn syth, mae yna golau bach yn dweud bod yna bywyd nawr yn mynd i'r ffôn. So mae'r ddau di cael ei uno. So ni angen cael ein uno gyda Iesu. Nawr, sut mae hwnna'n digwydd? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Sdim plug, os e? Sdim charger? Sdim wire yn cysylltu ni? Caerdydd, na, gad yna fyna. Sut ydyn ni yn gallu cael ein uno gyda Iesu? Unrhyw syniad? Wel, dyna fydd yn digwydd os ni wedi cael ein uno gyda Iesu, ond sut ydyn ni yn gallu bod yn un gyda Iesu? Mae'n gwestiwn rili anodd. Chwa beth yr ateb? Yr ateb yw trwy ffydd. Trwy ffydd. Just credu. Os ni'n dod a ni'n gweddio a ni'n dweud, o Dduw, fi'n gwybod bod fi wedi gwneud pethau'n anghywir, a fi'n gwybod bod fi yn farw a bod fi angen help, a fi'n gwybod bod Iesu wedi marw yn fy lle i, a bod e wedi byw bywyd perffaith, a bod e wedi atgyfodi, ac os ni jyst yn dod ac yn gofyn ac yn credu a rhoi ffydd, ni'n dod yn un gyda Iesu. Na'r ateb. Okay? Nawr, ni'n mynd i feddwl mwy am hwnna yn y bregeth, a ni'n mynd i feddwl fwy am be mae Iesu wedi wneud i ni. Ond mi eisiau chi gofio hynny, right? Dyw be mae Iesu wedi gwneud yn ddim help o gwbl i ni os nag i ni, fel y ffôn, di cysylltu, os nag i ni wedi credu yn Iesu Grist dros do ni'n hunan, okay? Reit, ewch nôl i ystod. Gan i air o weddill yn gilyn o'n i weddio. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am y gwirionedd syml ac eto rhyfeddol yma
bod ni yn cael ein hachub trwy ffydd. A hynny am ein bod ni trwy ffydd yn cael ein uno gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r hyn sydd yn eiddo i ni yn dod yn eiddo iddo fe, a'r hyn sy'n eiddo iddo fe yn dod yn eiddo i ni. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Diolch bod ti ddim yn gofyn dim gennym ni, ond yn bod ni'n credu ac yn derbyn trwy ffydd. Dad, ni'n diolch felly bod, bod dim manteision gan unrhyw un yn y byd. Dim ots os i ni yn glyfar, neu'n llai clyfar. Dim ots os i ni'n gyfoethog neu'n dylawd, yn wryw neu'n benyw, dim mantes dyn ni o fath yn y byd. Mae'r hynaf i'r ienga yn gallu cael ei hachub trwy'r un ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch i ti y bore yma. Bod ni'n gallu dathlu'r atgyfodiad, yn gallu dathlu'r ffaith bod marwolaeth Iesu wedi ei dderbyn yn ein lle ni. A diolch bod ni'n gallu dathlu nawr ein bod ni wedi ein cyfiawnhau. Bod ni wedi, ni wedi canu, ein bod ni wedi'n gwisgo efo gwisg cyfiawnder, ac yn gallu dod yn awr ger bron dy orsedd di trwy heiddiant Crist. Diolch arglwydd, diolch dy bod ti yn ein gwahodd ni i ddod y bore yma. Diolch dy bod ti yn ein croesawu ni at y ti dy hun y bore yma. Diolch arglwydd, beth bynnag yw maint ein pechod, a'n drygioni a'n euogrwydd arglwydd, beth bynnag yw'r mes i ni wedi gwneud o'n bywydau ni. Diolch fod y cwbl yn cael ei gymryd gan yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. A diolch fod yn rhoi i ni ei gyfiawnder, a'i berffeithrwydd, a'i ddaioni Dad, ro llyged ffydd un i'r bore yma i weld ac i gredu hyn. Dad, os y'n ni'n Gristnogion yma, bore yma, atgoffa ni o hyn, bod ni yn dderbyniol yn dy olwg di, a dy fod ti'n ein caru ni. A Dad, os oes rhywun yma bore yma sydd heb eto gredu, gad iddyn nhw weld bod, bod croes Crist ddim yn gwneud unrhyw lles o gwbl heb ffydd, ond trwy ffydd. I ni'n gallu bod yn iawn gyda ti. Dad, ni'n diolch i ti. Fel oedd Gwydion yn dweud ar y dechrau, bod y gyfleuon di bod yr wythnos hon i rai o'n plant ni, a pobl ifanc ni fel eglwys i glywed yr Efengyl mewn gwersylloedd, a ni'n diolch i ti am hyn. Ond arglwydd, ni'n gwybod mae ti sydd angen achub. Dim ond ti all achub arglwydd, a wneud i felly waith mawr yn ein calonau ni, os sgweli di fod yn dda. A da, derbyn ni nawr. Am ein bod ni yn dod ac yn gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 15. Dyledwr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n nghan, a gwisg dy gyfiawnder o'm cylch, nid ofna fi ddyfod o'th flaen. Mae dychryn y gyfraith a Duw yn methu fy nghyffwrdd yn wir. Mae gwaed ac ufuddod fy Nghrist yn cuddio fy meiau yn glir. Nawn ni sefyll i ganu.
Fel sonias i yn gynharach, ni'n canolbwyntio ar hyn o bryd ar y groes. Meddwl am yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud troso ni. Ddiddorol mae Paul yn dweud, yn dydy, yr adnod gyntaf ar llenno ni, Paul yn ei ffordd eitha nodweddiadol, yn dweud, y Galatiaid dwl, wel, sa'n mynd i alw chi'n ddwl bore yma, ond pwy sydd wedi'ch reibio chwi y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Mae Paul fel petai'n dweud, pan nes i ddod ato chi a phregethu, be nes i oedd darlunio Crist. Trial cael chi i ddeall ac i weld yn glir Crist. A beth yn benodol am yr arglwydd Iesu? Wel, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Ac dyna fi'n trio gwneud yn yr oedfawn hyn. Dod at y groes. Dod o onglau gwahanol, perspectives gwahanol. Ac wrth gwrs, bydd yna orgyffwrdd, bydd yna overlaps. Mae yna pethau ni wedi gweld mewn un oedfa, a mewn ffordd bydd yna rhywbeth ddigon tebyg yn cael ei weld o ongl arall, ac eto gyda just rhywbeth ychydig bach yn ychwanegol neu'n wahanol. Nawr, jyst i atgoffa chi, neu esbonio os chi ddim wedi bod yni, mor bellen wnaethon ni ddechrau trwy feddwl am y groes fel digwyddiad, rhywbeth hanesyddol, go iawn, neu jyst stori, ond rhywbeth real, lle wnaeth person farw mewn ffordd erchyll ac anheiddiannol yn ein lle ni. Ac yna, wnaethon ni symud ymlaen a meddwl am y groes fel digwyddiad oedd yn troi dicter Duw i ffwrdd oddi wrtho ni fel pechaduriad. Mae casineb Duw at bechod yn troi o ni at y groes. Yna, wythnos diwetha, wnaethon ni feddwl am prynedigeth, bod y groes yn ein prynu ni, prynu rhyddid i ni o'n caethiwyd. Nawr bore yma ni'n dod at, wel, un o'r geiriau mwyaf pwysig yn y Beibl i gyd. Y gair cyfarwydd i lawer ohono ni. Y gair yw cyfiawnhad. Cyfiawnhad. Trwy'r groes a'r atgyfodiad, i ni yn cael ein cyfiawnhau. Edrychwch ar adnod 6, mae hwn yn crynhoi'r peth i ni'r bore yma. Y mae fel yn achos Abraham, credodd yn Nuw, ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Wrth i ni gredu yn Nuw, credu yn yr arglwydd Iesu Grist, credu yn ei groes, credu yn ei farwolaeth, yn ein lle ni, mae hynny yn cael ei gyfrif i ni yn gyfiawnder. Nawr, fi wedi dechrau pob oedfa efo darlun, just darlun i helpu ni falle i ddeall yr hyn ni'n sôn amdano fe. A darlun heddi yw'r llys barn. Okay? Mae eisiau ni ddychmygu bod ni mewn llys barn. Law court. Mae llysoedd wedi bod yn y newyddion lot yn dod yn yr wythnosau diwetha yma. Pobl yn mynd ac maen nhw'n gorfod dewis ydyn nhw'n mynd i bledio'n eog neu'n ddi-eog. Wel, fi eisiau chi ddychmygu chi sy'n yn y llys. Chi sy'n yn y doc. Ac a sdim amheuaeth. Sdim cwestiwn, ydw i'n mynd i weid eog neu di-eog. Chi'n gwybod. Mae pawb yn gwybod. Mae'r barnwr yn dod i fewn a chi'n gwybod beth sydd ar fi'n digwydd. Mae'r barnwr, dwi ddim yn ei ofyn i chi hyd yn oed, achos ddim angen gofyn. Mae e just yn mynd i pwyntio'i fus ato chi a dweud cyhoeddi eog. Eich condemnio chi. Ti yn eog, ti wedi gwneud yr pethau difrifol yma, ti'n heiddi cosb. Chi'n eistedd yna, chi'n aros, chi'n gwybod beth sy'n dod. Ond yna mae'r foment yn dod. Mae'r barnwr yn dod i fewn. Mae'n sefyll ar ei draed, mae'n pwyntio ei fus ato chi, a mae'n dweud di-eog.
Chi bron angen meddwl, ydw wedi camglywed? Na, mae rhywbeth yn anghywir fan hyn. Beth? Diolch. Maen nhw'n tynnu'r cyffion, yr handcuffs, a chi'n cael mynd. Diolch. Dyna yn syml iawn, yn fras iawn, yw cyfiawnhad. Cael eich cyhoeddi yn gyfreithlon yn ddi-eog, yn gyfiawn, yn hollol iawn. Dyna sydd wedi digwydd i'r Cristion. Dyna sy'n gallu bod yn wir i chi y bore yma. Trwy groes ac atgyfodiad o'r arglwydd Iesu Grist, gallwch chi glywed llais Duw yn cyhoeddi amdano chi di-eog. Nawr, gadewch i ni fynd yn ddyfnach, ac 2 bwynt sydd dy fi bore yma, 2 bwynt syml iawn, mewn ffordd, i drafod rhywbeth sy'n mor rhyfeddol. Y pwynt cyntaf yw hyn. Mae'n condemniad ni yn cael ei gyfrif i Iesu. Mae'n condemniad ni yn cael ei gyfrif i Iesu. Na ni wedi gweld yn yr oedfawn eraill mor belled sawl gwaith bod ni wedi methu cadw cyfraith Duw. Okay? Ni yn bechadurydd. A dyna beth yw pechadur. Dyna beth yw pechod, yw torri cyfraith Duw. A felly, ger bron Duw, y barnwr cyfiawn, ni'n eog. Right? Ni wedi gweld bod Duw yn sanctaidd a bod e'n cysau pechod. Ond fan hyn nawr, ni'n meddwl yn fwy cyfreithiol ac yn ei gyfiawnder, mae Duw yn condemnio ni. Mae pechod yn gorfod cael ei condemnio. Mae Duw yn gyfiawn, mae e yn berffaith. Mae e wastad yn gwneud yr hyn sydd yn iawn, a felly'r hyn mae pechod yn ei heiddi yw condemniad. A ni'n gweld yr un peth fan hyn eto, drychwch ar adnod 10. Oherwydd mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith. Achos mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, os chi eisiau trio bod yn gyfiawn yn eich nerth eich hun, chi angen cadw'r gyfraith i gyd. A'r broblem yw, does neb wedi cadw'r gyfraith i gyd, heblaw am Iesu. Ac hyd yn oed os i ni wedi bod yn gymharol dda, a wedi bod yn eitha cyfiawn mewn rai ffyrdd, a wedi cadw llawer o'r cyfreithiau yn allanol o leia, be mae'r gyfraith yn dweud yw melltith os nag ych chi'n cadw at bob peth. A does neb wedi gwneud hyn. Be mae'r gyfraith yn dweud yw, os ych chi wedi torri un dan, os ych chi wedi methu mewn un pwynt, chi'n eog o'r cwbl. Na'r safon, dyna yw cyfiawnder, dyna yw perffeithrwydd. Dyma mae Duw yn mynnu ac yn heiddi gennym ni, bod ni wedi cadw pob ran o'r gyfraith, bob dydd, ym mhob ffordd, yn allanol ac yn fewnol. Ac os nag ych chi'n gwneud hynny, chi dan gondemniad Duw, chi dan felltith. Ni'n eog. Guilty as charged. Os dim byd ni'n gallu gwneud i newid hynny. Un o'r darluniau sy'n aml yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cyfiawnder a barn yw clorian. Falle bod chi wedi gweld ti allan i llys barn yn aml iawn. Mae yna Lady Justice fi'n credu yw be mae'n cael ei alw yn dal clorian, pwyso a mesur. Ydych chi'n di bod yn dda neu ydych chi wedi bod yn ddrwg? A ni'n aml yn meddwl yn dyn ni, wel, fi ddim yn berffaith, ond fi'n eitha da. Fi ddim yn berffaith, fi wedi gwneud pethau'n anghywir, ond os fi'n gwneud rai pethau da, neu mwy o bethau da, neu digon o bethau da, bydd hwnna'n dod ar ddisgyl yn wastad.
Ac ar ddydd y farn, byddai'n gallu dweud wrth Dduw, na fi ddim yn berffaith, ond fi ddim o'r wael a fe, neu hi, neu cofio am yr holl bethau da wnes i. Na, meddai'r Beibl. Na, meddai'r gyfraith. Na, meddai Duw. Eog. Dyna'r condemniad. Eog, case closed. Does dim cwestiwn, ni yn eog. Ond yn ei ras, mae Iesu wedi cael ei gondemnio yn ein lle ni. Mae'n condemniad ni yn cael ei gyfrif i Iesu. Drychwch ar adnod 13. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogyr ar bren. Chi'n cofio nathon ni weld yn y bregaeth gyntaf, hynny yw bod marw ar groes yn beth ofnadwy, ond i'r Iddew oedd e'n beth gwaith, achos i'r Iddew oedd marw ar groes yn golygu bod chi'n cael eich condemnio, nid yn unig gan ddynion, ond gan Dduw. A dyna mae Iesu di gwneud. Iesu yr un di-fai, yr un di-bechod, mae ar y groes yn cael ei gyfrif yn eog. Roedd ei hun yn ddi-bechod. Nath ddim byd i heiddi marw, ond ar y groes mae fel petai y tad yn pwyntio ac yn dweud eog. Mae'n cael ei drin fel pechadur. Mae'n condemniad ni yn cael ei gyfrif iddo fe. Na, fi eisiau just stopio fan hyn am foment, a fi eisiau ni feddwl mor ofnadwy bydde hynny yr arglwydd Iesu. Ni gyd i cael ein cosbi am pethau drwg ni di gwneud, ond do. Mae hynny'n ofnadwy. Chi erioed i cael eich cosbi neu'ch cyhyddo o rhywbeth o'ch chi ddim wedi wneud. Ond mae hynny cymaint gwaith yn dydi. Bod chi'n cael eich cosbi am rhywbeth a chi'n gwybod yn yr achos yna o'ch chi yn ddi-eog. Mae'n horrible. A nawr meddyliwch am beth sy'n digwydd yn hyn, fod Crist, yr un wnaeth o'i gam erioed, nath e ddim byd o'i le. Nath e ddim dweud dim byd o'i le. Nath e ddim hyd yn oed meddwl dim byd o'i le. Ac eto ar y groes, mae'n cael ei condemnio. Mae'n cael ei gyfrif yn eog ac yn cael ei gosbi. Mae Iesu yn cymryd yn condemniad ni. Mae'n condemniad ni'n cael ei gyfrif iddo fe. Nawr mewn ffordd, ni wedi gweld elfennau o hyn yn barod ond ni, o perspectives eraill. Ond mae'n rhywbeth pellach yn cael ei ddweud fan hyn, yn does? Mae'n rhywbeth rhyfeddol nawr yn digwydd, a dyma'r ail pwynt, sef bod cyfiawnder Crist yn cael ei gyfrif i ni. Cyfiawnder Crist yn cael ei gyfrif i ni. Gallech chi ddweud, o safbwynt cyfreithiol, mae be ni wedi gweud mor belled yn rhywbeth o gadael ni'n neutral. Okay? Mae'n condemniad ni wedi cael ei gymryd gan Iesu a ni just yn rhywbeth o neutral. Ond na, mae rhywbeth mwy, rhywbeth gwell yn digwydd yn does. Adnod 6. Mae fel yn achos Abraham. Credodd yn Nuw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Oedd Abraham yn gyfiawn? Oedd e'n ddi-eog? Oedd e'n berffaith gerbron Duw? Nac oedd. Ond mae'n credu yn Nuw, credu yn ei addewidion, a mae hynny yn cael ei gyfrif iddo yn gyfiawnder. Sut ydych chi'n teimlo am eich hunan bore yma? Cwestiwn mawr.
Beth yw'ch agwedd chi, neu ydych chi'n barnu'ch hun bore yma? Mewn ffordd, dim ots. Dim ots. Y peth bwysig yw sut mae Duw yn ein gweld ni. Beth yw ei ddedfryd ohono ni. Ac os i chi yn Gristion bore yma, mae Duw yn eich cyfrif chi yn gyfiawn. Mae'n eich cyhoeddi chi yn gyfiawn. Nawr eto, falle bod chi'n meddwl, sut gall hyn fod? A'r ateb yw, achos mae'n cyfrif cyfiawnder Crist i ni. Mae'n edrych arnoch chi nawr ac yn eich gweld chi yn union fel petai chi wedi byw bywyd perffaith. Yng ngolwg Duw, ni'n heiddi ei gariad. Ni'n heiddi bywyd. Si weld darlun gwael o hyn. Cwpl o weithiau yn yr Olympics. Sa'n gwrs wnaethoch chi wylio'r Olympics. Ond yn rai o'r cystadlaethau nofio'n benna, oedd na tîmoedd yn cystadlu. Okay? So ym mhob ras, 4 person oedd yn cael nofio, ond oedd hawl i chi gael tîm o 6. A felly bydde rai o'r nofwyr yn cymryd ran yn yr heats, ond y 4 gorau oedd yn cymryd ran yn y final. Y 4 gorau oedd yn nofio yn y ras tyngedfennol. Nhw oedd yn ennill, os o'n nhw'n ennill, medal. Ond ar ôl iddyn nhw ddod mas o'r pwll, pwy oedd yn cael y medalau? Wel, y 6. Y tîm i gyd. Nawr, mae rhywbeth mwy fan hyn ond oes, achos ni ddim di heiddi dim. Ni wedi cael ein disqualifio o'r ras, ond mae Crist wedi ennill yr air, a mae e'n rhoi i ni, a ni'n gallu ei gwisgo'r medal, fel petai ni yn ei heiddi. Mae gennym ni ffordd a Dduw, ni wedi canu amdano fe, ni'n gallu ymddangos gyda'i fronau, a gwybod bydd e'n ein derbyn ni. Chi'n cofio yn yr Efengylau pan ni'n clywed am fywyd Iesu, mae yna adegau lle mae llais Duw y Tad yn cyhoeddi, hwn yw fy mab, rwy'n fodlon ynddo fe. Hwn yw fy mab, yr annwylyd. Mae'n beth mawr i ddweud, ond mae llais Duw yn dweud hynny wrth y Cristion. Ti'n blentyn i fi, ti'n annwyl i fi, fi'n ymhyfrydu yno ti. Yn wir, gallwn ni fynd yn bellach a dweud, mae'r bywyd nath Iesu ei fyw yn cael ei gyfrif i ni. So yn yr un ffordd mae fy mywyd i, fy mhechod i, fy euogrwydd i yn cael ei roi ar Iesu fel petai wedi gwneud y pethau hynny gyd. Mae'r ffordd nath fyw. Y peth oedd yn wir amdano fe, ei ymddygiad ei eiriau fe, maen nhw'n cael eu cyfrif i fi. Chi'n meddwl am Iesu, chi'n meddwl am y ffordd oedd e'n byw, mor hyfryd, mor annwyl, yn amyneddgar, yn raslon. Chi'n meddwl amdano fe'n brwydro gyda'r diafol ac yn ennill. Chi'n meddwl amdano fe yn cael ei wrthwynebu a'i gasau ac mae e'n caru ac yn maddau. Chi'n meddwl amdano fe'n cydymdeimlo gyda'r gwan a'r anghennus yn cyffwrdd pobl oedd eraill yn cadw draw rhagddyn nhw. Beth yn hunanol, beth yn llithro, perffaith ym mhob ffordd. A chi'n gwybod be, yng ngolwg Duw, os i ni wedi credu yn Iesu a wedi'n cyfiawnhau, dyna'r bywyd mae'n gweld chi wedi ei fyw. Pa mor aml i ni'n anghofio hyn? Pa mor aml i ni yn meddwl, wel, fi angen ennill cariad Duw. Fi angen gweithio i gael fy nerbyn gan Dduw. Os chi'n cael wythnos dda, chi'n meddwl, reit, mae Duw mynd i fendithio fi heddi, ac os chi'n cael wythnos wael,
chi'n meddwl bydd Duw ddim eisiau fi, a bydd e ddim yn gwrando arno fi. Na. Na. Bob dydd, bob munud, os ych chi wedi eich cyfiawnhau, wedi eich cyfrif yn gyfiawn, wedi eich cyhoeddi yn gyfiawn, mae Iesu wedi eich cyfiawnhau chi, a felly mae'r tad yn pwyntio i fus ato chi ac yn dweud, dieuog, derbyniol. Ni'n heiddi nawr yng Nghrist, cariad y tad. Nawr wrth i ni ddod i'r diwedd nawr. Eisiau just ymateb i'r ffaith. Mae rai pobl falle'n ffeindio hyn yn anodd. Yn gwneud pobl yn anghyfforddus. A pobl yn galw'r peth yn scandalous weithiau. Bydd y pobl yn dweud, dyw hwn ddim yn swnio'n deg rwsyd. Fod rhywun sydd wedi byw ei holl bywyd nhw sydd bynnag o'n nhw moyn, a di pechu mewn ffyrdd ofnadwy, bod y person yna'n gallu edifarhau a chredu a cael ei ystyried yn gyfiawn. Ond wedyn bod rhywun arall sydd wedi gwneud ei gorau glas a di trio bod yn dda, di trio helpu pobl, ond heb credu yn Iesu ac ar ddydd y far maen nhw'n cael eu condemnio, dwi ddim yn swnio'n iawn rwsyd. O dau beth sydd eisiau ni gofio. Gyntaf i gyd, mae'n rhaid i ni gofio ein sefyllfa ni i gyd ger bron Duw. Chod unwaith ni wedi dechrau meddwl i'n hunan, wel, mae e'n rhy ddrwg i gael ei gyfiawnhau, neu mae'r person yna yn rhy dda i angen cael ei cyfiawnhau, ni di mynd ar goll. Na, mae eisiau ni ddod nôl, cymryd cam yn ôl a chofio, ni gyd yn eog. Ni gyd yn wedi'n condemnio ger bron Duw. Y person gorau, y person gweitha yn safon y byd, i ni'n eog. Yr unig obaith sydd gan unrhyw un ohonom ni yw'r arglwydd Iesu Grist, a'r hyn mae wedi wneud trosto ni, a cael ein ffeindio yn gyfiawn trwy ffydd ynddo fe. Yr ail beth sy'n mynd i'n helpu ni yw cofio bod Duw ddim just mewn ffordd amhersonol yn dweud ti'n eog, ti'n ddi-eog, fi'n cyfiawnhau ti, fi ddim yn cyfiawnhau ti. Na, mae'r pethau mae'n dod i ni mewn undod â Christ. Fel o'n i'n sôn wrth y plant yn gynt yn yr oedfa. Mae'r pethau mae'n dod i ni ddim ar wahân i Grist rwsyd, ond am ein bod ni trwy ffydd yn cael ein uno gyda fe. Yr darlun gorau o hyn wrth gwrs yw priodas. Be sy'n digwydd mewn priodas? Mae'r ddau yn dod yn un. Dyn nhw ddim yn cael ei ystyried ar wahân, mae'r ddau yn un cnawd. Mae Eglwys Loegr wrth i modrwyon cael ei rhoi mewn priodas, mae'r seremoni'n dweud hyn. Mae'r person yn dweud, anrhydeddaf di am holl fod, rhoddaf fy hun yn gyfan gwbl i ti, a rhanna fath i bopeth sydd gennyf. Hynny fi'n mynd i roi fy mywyd, mynd i roi fy hunan, mynd i roi popeth sydd gen i ti. Dyna sy'n digwydd rhwng ni a Christ. Yr eglwys yw'r briodferch. Christ yw'r priodfab. I ni'n dod a trwy ffydd ni'n cael ein uno gyda fe. A beth sydd gyda ni i'w gynnig yn yr match yma? Wel, dim byd. Dim byd ond dyled. Dim byd ond brynt ni. Dim byd ond ein pechod. Be mae e'n dod i'r berthynas yma? Perfeithrwydd. Mae'n ddi-eog. Mae'n dod â'i gyfoeth. Mae'n dod â'i ddaioni, a'i gyfiawnder. Mae'n dod ac yn ein puro ni. Yn ein glynhau ni. Yn talu'n dyledio ni. Yn cymryd ein cosb ni. Yn cymryd ein eogrwydd. A'n gadael ni yn lan. Ger bron y tad. Mae'r pethau mae'n dod trwy ffydd.
trwy ffydd yn unig. A felly o'n i'n pwysleisio i'r plant, a fi'n pwysleisio i chi hefyd. Os gennych chi'r ffydd yna. Heb ffydd, dyw'r pethau yma yn gwneud dim da i ni o gwbl. Dyw Crist a'i groes yn methu'n helpu ni o gwbl os nag i ni'n barod i afael ynddo fe. Roedd ffydd ni yn unig ynddo fe. Amen. Gawn ni ar y weddi. Arglwydd ni'n cyffesu bod y pethau ni wedi trafod bore yma falle yn gyfarwydd i rai. A falle mewn rai ffyrdd yn anodd i'w deall. Ac arglwydd ar yr un pryd ni'n teimlo bod y pethau yma mor syml bod ni'n gallu cymryd nhw'n ganiataol. Helpa ni arglwydd. Helpa ni i weld dyfnder ein euogrwydd ni. Helpa ni i weld mae Crist yn unig sydd yn ddi-eog. Helpa ni i weld ein bod ni yn gallu cael ein cyfiawnhau trwy ffydd yng Nghrist. Arglwydd ro'r ffydd yna i bob un ohono ni nawr, os gwelid i fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ym ni ganu o'r atodiad eto. Rhif 23. Ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn di-lyth. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosodd beth. A mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. Gwelwch yr oen gyfodwyd nawr. Cyfiawnder perffaith i mi yw. Yr ydwyf di-gyfnewid mawr brenin gogoniant grasol ddiw. Yn un ag ef, ni threngaf fi. A'i waed y prynwyd fennau drud. Cuddiwyd fy mywyd ynddo fri, yng Nghrist fy niw a cheidwad byd. Yn ni sefyll i ganu.
Nawr, bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat, a roi i ti heddwch. Amen.
wedi trosi hefyd. Reit, dwi'n lagi un o'r iawn.